Une autre question, Jessica. Quels sont vos objectifs pour 2026-2027 avec Propulsion Mentale? Alors j'ai plein d'objectifs. Déjà là, je suis en train de préparer, je fais beaucoup de conférences en fait dans des entreprises ou dans des associations et je suis en train d'être formée sur le TEDx. Donc j'aurai ma première représentation en octobre à Lyon, donc ça va être vraiment, mon but de mettre toutes ces conférences et TEDx en place, de plus en plus régulièrement. Au-delà de ça, c'est aussi, je suis très active maintenant sur la région toulousaine en présentiel, donc j'aimerais devenir la référence, toulousaine, on va dire, de tout ce qui est, les approches identitaires et mentales et aussi par la suite, grandir aussi, au niveau de mes accompagnements. Je commence à faire quelques collaborations aussi avec, d'autres collaborateurs et mon gros challenge, c'est de continuer le sport de haut niveau en parallèle de l'entreprise parce que pour moi, l'un va avec l'autre puisque, à chaque fois je me challenge et j'ai de nouveaux niveaux à passer et ce qui m'aide énormément dans mes accompagnements puisque je passe par des étapes que les personnes passent et ce qui m'amène une compréhension et qui me permet de cibler directement ce qui bloque. Donc voilà, donc vraiment ce serait de continuer à grandir et d'expandre, cette entreprise, mais aussi quelque chose qui me tient à cœur, alors je ne sais pas si ce sera sur 2026-2027, mais ce serait vraiment de changer, le mindset au niveau du sport où on est très, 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 très en retard sur tout ce qui est les approches mentales, de santé mentale au niveau du sport. Donc il y a beaucoup de choses qui se font, mais on est encore sur des approches, très, basiques et quand je vais par exemple m'entraîner dans des gros centres d'entraînement où il y a de grands athlètes aussi, je vois le mal-être qui peut exister et je pense qu'on a encore beaucoup de travail là-dedans. Donc c'est aussi mon travail d'aller pousser là-dedans. De beaux projets donc. Voilà, c'est ça.